Sekardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arju ponta ME thanbang atoma phan bainong nang pipon sirak nang jipu KAC atoma phan kachoning report det longri paching thonang ji pulote aprang si lokachari paprang nang ji lapen lokachari paprang nang ji pulotangte thanbang atum akenang sot binong bonta lo thanbang atum jongsi bainong kelongli aningkan pulote kosonlo loke thanpo lasi bainong kelongli chiklojon inkoira pho bainong nangki PHG phansi KAC CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education in Charge EM Richard Tokbi lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma tumaphan kachoning ri pedopo di Bhupenel Sonterang Karbi Hills Live nili kado kawe arat phan ke pachini kang tung alam bangke la so press meet ke phanang ko bangke nili tum ME teacher 189 nili tum han appointment nang pi 15 April 2022 arni la si nili tum non puan da jo 25 months lo salary long le lang aput hak si nili tum ki sung ke boy ki duk kadure alam sinang li tum han ka chethan kang tung nili tum rong pipi po la ke non ta velor si to treatment and bomb sinili tum ki sung the tik ang apolo la sinang li tum han through media social media platform ka do ko iphan authorities so tum han ACM ake hai Dr. Tuliram Ronghang phan EM Richard Tokbi phan Principal Secretary phan DC Madam phan lapan Education Secretary phan and especially Dr. Himanta Biswa Sarma and Education Minister Ramoj Pigu phan ka ipil lo ka chuning rilo je nili tuma phan sita mi non next cabinet meeting lo bangke nili tum phan sita mi 189 teachers tuma phana bangke cabinet meeting lo nili tum phan kame na approve ti kontha but to me had cabinet meeting along LP teacher 131 teachers tuma phan sita mi alang li tuma phan bai pat mi pass that lo approve ti that lo same non bangke nili tum bangta kachong hong elo kachong hong e join si nili tum phan sita mi next cabinet meeting bangke na approve ti vek hak ko si nili tum ke na ipil lo lapente August 5 arni nili tum kado ka we teachers tum chelang pet se nili tum ki du kisum ke boy alam seta me nili tum memorandum submit dam so memorandum ka submit ke nili tum IS sir panda submit dam DC madam panda submit dam CM sir panda submit lo EM Education panda Richard Top sir panda nili tum submit dam ka chini dam Principal Secretary panda nili tum Mukul Kumar Saikia panda nili tum ka chini dam lo Education Secretary ake hai sir si im taro pansta me nili tum pachini dam lo submit dam lo la si nili tum ki duk kisung ake alam ke nili tum bang nang chethan kong lo kisung ong lo la si la so kisung mong nili tum ki chuk ki jun mu ve an ang deng nang le tang lo la si nili tum ko som lo kisung ka chetyak tun un helang la si nang li tum ma phan si nang chethan thi pote ka chethana dim sia lo nang li tum phan le nang so ning ri re pote nang li tum long si nili tum ke wang lo det konasi ka chethan da ma thai dola konasi ki dim dola la si nili tum ke epil lo nili tum ki chuk ki jun ki sung suk kali la swang bong ken teacher tum ta ke hilo posting atum ta do so ke hilo ke da ma ni han an bang gari bhara ta so no nili tum ke manage po ko so no nili tum han ta nang ma tha nili tum ta compelled lo ning ke hang pen le class boycott ki bi boy kali lo tame salary ka chong homun e pot sin nili tum ta we are compelled for boycott nili tum ning ke hang class ke dam select lu ke than kang tung ti phan le nili tum class ke dam de kali kami salary ka wi lo nili tum hanang rap mon nili tum akhong ka chuning ri akhong ke dam la si pini le thot ta ko nili tum ke na ka chuning ri le thot lo nili tum sung ong lo nang chirap do ni tha la pente kisumana penanga na teacher atuma bangke loan ke na tum ta do ki chugi jun mu be chot ang bong penta loan ke en kisung atum ta do pe ni mai chi long ya ke hilo ke posting a teacher atum seta ni hem bhara ke en atum ta hem bhara chi thi mu ve la sinili tum kisung the teklo la si ni la so nangli tum through media ipil kam tum bang ke nangli tum samili tum kisung alam rata phanang pachini kitha authorities tum phanang pachini kitha jenili tum non akoi next cabinet meeting along bang ke Dr. Himanta Biswa Sarma seta nili tum han pachini hon ka jin so pen next cabinet meeting lo nili tum han seta nili tum file da pass ki sekardom Journalist Association for Assam Karbi Anglong District Committee atumpen Arnisia Pharman Sericulture Department pen inki kapang reng aseke kepadopon
Journalist Association for Assam Karbi Anglong District Committee lapen Sericulture Department atumpen Jingki Chethansi Lakha Khoi Silangpher constituency ke parlo Uttar Phonglokpet ahabar along kosonsi inki ok kepang reng nangjima aputhak arnisia pharmansi ke padupon Bangso Sericulture Awareness ajai mek along Sericulture Department officers atumpen inki ok kapang reng aputhak ningjepon lapen inkia an kosonsi chinchor arong karche kenangjima labangso aputhak mayalong ningjepon lapen inki o kosonsi kapang reng nangjima lapen inkia hompen kosonsi ale kachipado thekjima lapen inkia hompen ko pipi ale dojima bangso puthak mayalong thanpon lapen komat nejongsi inki ok pangreng bompen inki an kedor de do pulote department atumpen jingki chethanlote chinchor arong aklim akejoipen pg pusi Sericulture Department atumpen ningjepon Lapen komat ne jongsi inki ati ke George abangdo pulote Sericulture Department atum ahin pen inki ati namponji pusi bangso Sericulture Awareness ajai megalong thanpachini ponlu Bangso Sericulture Awareness Program ajai mekibi pon along Resource Person Dhrubo Bora Seri Demonstrator in Charge ECC Bokolia Asis Bosumatari Ajoy Rongchehon Assistant General Secretary KSS Central Executive Committee Sampri Bay Meipu Jaffa Karbi Anglong District Committee Kolomson Timung VDP Phonglokpet Social Worker Longki Kro Thengtom Tokbi Jaffa Karbi Anglong District Committee Sports Secretary Akas Rongpi Rajiv Rongpi Rajesh Ronghang Longkiri Kathar Atum Chetong Dunsi Bangsolong RD Chipidun Uttar Phonglokpetot junior Jaffa মানে awareness camp to যে পাতিছে এটো কাৰণে বহুত মানে ধন্যবাদ আৰু ইয়াত ৰাইজৰ লগত যিখিনি যিমানখিনি টেকনিক্যাল কথা পাতিবলৈ এইখিনি শ্বেয়াৰ কৰা হৈছে আৰু তেওঁলোকে যিহেতু কৰিয়ে থাকে আৰু তেওঁলোকক পুলি বিষয়টো কোৱা হ'ল কিঞ্চৰ ইংৰাজীত কেঁচেৰু বুলি কয় সেইটো কিঞ্চৰটো মানে যদি কৰে তেনেহ'লে প্লান্টেশ্যনটো যদি কৰে তেনেহ'লে 12 বছৰ মানে আমি এৰি পলুটো পুহিব পাৰোঁ এৰাপাত দিও পাৰে কিন্তু এৰাপাতটোতো 12 বছৰলৈকে নাযায় মানুহবোৰে ভালকৈ বুজিছে কথাটো আৰু যিমান পাৰে আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমি তেওঁলোকক পুলি সুবিধা কৰিবলৈ পুলি দিবলৈ আমি মানে ৰেডি হৈ আছোঁ जी एवेयारनेस पतार पिছত ৰাইজে কিমান লাভ পাইছে বুলি আপোনালোকৰ বিশ্বাস আছে মই ভাবাটোতো তেওঁলোকে 100% পাইছে বুলি ভাবোঁ যোনটো জ্ঞানেৰে যিখিনি শুনিছে আৰু যিখিনি মই যিমান পাৰোঁ মই যিমানখিনিলৈকে চেষ্টা কৰিছোঁ যাতে প্ৰফিট হয় তেওঁলোকৰ সেইটো কথাই Suarlo atum aphan kacholang rempen apran karmut aphai kiba daret aphan ipia Chelsea song atumpen sit in demonstration ke padupon Chitini phain kora pho arni Karbi Anglong dipurong sopi post office adung along adapor phai ke pen pangcheng pon si arni kang sampor phai pli an sit in demonstration ke dengpon bangsol sai ke dengpon nangkok alam theke Karbi Anglong along jasimet Suarlo atum aphan kerai kom pen ke jokwan kavedet ajok si nilitum ipia Chelsea asong pen kache song dengpon lu Jongpon me ke damtang arni Karlitang hukuri tisopi Karlitang rina rong pipi lapen Bokolia police station ke parlo Tokobari along banghini atum aphan apran karmut lapen ke damtang ko anlo ne Suarlo atum aphan kachene kaholo kacholang rempen apran karmut anta ahok akang sai lapen adai ke dovek atum aphan kang sai pon aron ke pasodak kavidet ajoksi lapuson Suarlo atum apran damnang bomlu Lasinon ke dobom Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia aphan Karbi Anglong pen terekvek nangji pusi ke hang pedopon anparda Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kai ke apor kaningje ver Karbi Anglong ke kaching thor lapen monsam dolo puka ningje ke angkur kave alamlo puta epia Chelsea boithalang so LA constituency president Bikram Hanse pen lamthe arbokpon Lasi Suarlo atum aphan kerai kom nangji pulote district administration lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen adai ke do atum aphan sodak akang sai pipon vek nangji puta ke hang pidupon Doan aphan akiru pipar piglo nanglitum pinilitum adak Arni kesu pigang bong penitum kangni prong along birtanang ke abdum apop jasemet lahelo pinilitum kangni pen kache song ya thekel hello ilitum theklong long non alom secret killing do pig non hedjong ilitum ituma rinarong pipi tumang jirlo alangli phansta me lasong si
pang tek tum di colang rem asonsi di tum kacini dam lapen alang lipan aprana ar mudde lapen on anda hala ko matse apran kar mudma labang so abang pu pen abang pi panano ana long le la nep tek la la so prang to ko bari long abang ke hala ke bang hini atuma pans apranar mudlo hala ke apuda plagda ari haida chor lut chor pong la puson si dolo la ke tiwa akhe tompa la pen la jasemet ni tum ka chinia teng ke la tiwa pen Karbi tum pachelang selet na kwa phanda hai mini la si la hai ka duk ka we atuma phan non amat prap jin pen nep nang ji insai nang ji atuman phatek beng nang ji la pen la so prang akoi li tum thelong non hejong da me itum khot khuti na pen da me tum birta long lo nang le tum media hoi hin pen hala dak ta me munit la posong si inut abang ko apran kedam bang thek tum ke pathi la son dak si do ulang penon e prang ku pitong phopone la si Karbi Anglong Autonomous Council CM makehai alang li pulo SP DSP lapen IS tuman na ne andar side pu kopia pono na pora lang li ke dojoy kopi po laan munita pran ke dam tang deta kopi po special inquiry tim bo hai hede non anta li lasi alang li chetherak thek nei tuliram rong ha ke hai chetherak thek nei alang li lapu an pinon ilitum inut akar bi kichi inut ai inglong aso akar kichi mane lakep kpi tum kichi a value teng itum Karbi tum yung si inut hilo pulote lakep kpi tum kichi a value pen homan lo lasi alangli lahai chini ne dar posi alangli lahai a value chini ne dar posi non ana thang inquiry ta pedu de lasi prap jin pen halai kok ing nang ji hala tom pa momon phi la puson ke pache plang long le je phan itum prap jin pen alangli tum la pen administration na tum tame step deng serak ni lahai tum akache song ke BJP party slogan do biti bachao biti padhao stame BJP sarkar ke do bom una hutsi kachulang rem alam ki mate soarlo phan kachulang rem alam ki lapen soarlo tum han ke pathi alang petang te ong nasi labang so BJP sarkar phan ko kilo na BJP tum aslogan hedi biti bachao biti parhao lake just like rat aphan kapamang hu la pen ka chong thui phan chot Congress adina kai hota la ana bela kapre ka sarkar hota la ana bela non BJP sarkar hole ong nailo la rape murder secret killing kado ko be ana hedi ho non la BJP government ange do pensi naik lang pensi laki ong thu la si la tum ke rat aphan kapamang hu rat aphan ka chong thui la pen la so slogan ke la ke amuang we lo lagi athe mala alang li tumalong la BJP along kapacho by take up hu singin je matila biti parhao biti pachao pukedi lasi lak aphu tum si kapacho by sarpo tum se dokho mati lasi lake non take dam long lo kadi pir the mate India angka piang amatame non BJP government hosi lason hosi non itum take long lo ke pathi kacholang rem kadobe abisi dhulo non arta di ekdom kom hek osomar man ke pathi wan ane kacholang rem lason itum hek long tum media hoi hin benamin tum long lo la hello la silake alang tum lahai kaning ka pacho bai la hello